Bonjour frères et sœurs en Christ. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, nous nous réunirons pour voir les psaumes les plus puissants de toute la Bible, qui ont une signification profonde. Cela vous apportera, à vous et à toute votre famille, l'abondance, la protection et les miracles divins. Je vous invite à écouter ces paroles qui changeront définitivement votre vie pour toujours. Alors mettez votre nom et celui de vos proches en commentaire, qui ont besoin de bénédictions et de miracles. Examinons maintenant les psaumes. Mais d'abord, prions la prière que le Créateur nous a enseignée. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés, ne nous induis pas au péché. Tentation mais délivre-nous du mal. Amen. Psaume 91. Celui qui habite dans le lieu secret du Très-Haut reposera à l'ombre du Tout-Puissant. Je dirai du Seigneur, il est mon Dieu, mon refuge, ma forteresse, et j'aurai confiance en lui. Car il vous délivrera du piège de l'oiseleur et de la peste mortelle. Il te couvrira de ses plumes, et tu te confieras sous ses ailes, sa vérité sera votre bouclier et votre bouclier. Vous n'aurez pas peur de la terreur la nuit ni de la flèche qui vole le jour. Ni de la peste qui rôde dans les ténèbres, ni de la destruction qui fait rage à midi. 1000 tomberont à tes côtés, et 10 000 à ta droite, mais ils ne t'atteindront pas. C'est seulement de tes yeux que tu regarderas et que tu verras la récompense des méchants. Parce que toi, Seigneur, tu es mon refuge. Tu as élu domicile dans le Très-Haut. Aucun mal ne vous arrivera et aucun fléau n'atteindra votre tente. Car il ordonnera à ses anges de vous garder dans toutes vos voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Vous marcherez sur le lion et le serpent, tu fouleras sous tes pieds le fils du lion et le serpent. Parce qu'il m'a tant aimé, je le délivrerai aussi, je le mettrai en haute retraite, car il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai, je serai avec lui dans les ennuis, je l'en sortirai et je le glorifierai. Je le satisferai de longues journées et je lui montrerai mon salut. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait m'allonger dans de verts pâturages, me guide en douceur vers des eaux calmes. Rafraîchis mon âme, conduis-moi dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Même si je traversais la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi, ta verge et ton bâton me réconfortent. Tu dresses une table devant moi en présence de mes ennemis, tu oins ma tête d'huile, ma coupe déborde. Assurément, la bonté et la miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pendant de longs jours. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui devrais-je avoir peur? L'Éternel est la force de ma vie, de qui aurais-je peur? Quand les méchants, mes adversaires et mes ennemis, sont venus contre moi pour manger ma chair, ils ont trébuché et sont tombés. Même si une armée m'entourait, mon cœur n'aurait pas peur, même si la guerre éclatait contre moi, j'aurais confiance en cela. J'ai demandé une chose au Seigneur, et je la chercherai, habiter dans la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, contempler la beauté du Seigneur et consulter son temple. Car au jour de l'adversité, il me cachera dans son pavillon, dans le secret de son tabernacle il me cachera, il me mettra sur un rocher. Et maintenant ma tête sera élevée au-dessus de mes ennemis qui sont autour de moi, c'est pourquoi j'offrirai un sacrifice de joie dans son tabernacle, je chanterai, oui, je chanterai les louanges du Seigneur. Écoute, Seigneur, ma voix quand je pleure, aie aussi pitié de moi et réponds-moi. Quand tu as dit, cherche ma face, mon cœur t'a dit, ta face, Seigneur, je la chercherai. Ne me cache pas ta face, ne rejette pas ton serviteur avec colère, tu as été mon secours, ne me quitte pas et ne m'abandonne pas, ô Dieu de mon salut. Car quand mon père et ma mère m'abandonneront, le Seigneur me relèvera. Enseigne-moi, Seigneur, ta voie et conduis-moi dans le droit chemin, à cause de mes ennemis. Ne me livrez pas à la volonté de mes adversaires, car de faux témoins se sont élevés contre moi, et contre ceux qui respirent la cruauté. Je périrais certainement si je ne croyais pas que je verrais la bonté du Seigneur dans le pays des vivants. Attendez le Seigneur, soyez encouragés. Psaume 34. Je louerai l'Éternel en tout temps, ta louange sera continuellement dans ma bouche. Mon âme se glorifiera dans le Seigneur, les doux l'écouteront et se réjouiront.
Magnifie le Seigneur avec moi, et ensemble exaltons son nom. J'ai cherché le Seigneur, et il m'a répondu, m'a libéré de toutes mes peurs. Ils le regardèrent et furent éclairés, et leur visage n'était pas confus. Ce pauvre homme a crié, et le Seigneur l'a entendu et l'a sauvé de tous ses ennuis. L'ange du Seigneur campe autour de ceux qui le craignent et les délivre. Goûtez et voyez que le Seigneur est bon, bienheureux est l'homme qui lui fait confiance. Craignez le Seigneur, vous ses saints, car ceux qui le craignent ne manquent de rien. Les enfants des lions ont besoin et souffrent de la faim, mais ceux qui cherchent le Seigneur ne manqueront de rien. Venez, mes enfants, écoutez-moi, je t'enseignerai la crainte du Seigneur. Quel est l'homme qui désire la vie, qui veut de longues journées pour voir le bien? Garde ta langue du mal et tes lèvres des propos trompeurs. Éloignez-vous du mal et faites le bien, cherchez la paix et suivez-la. Les yeux du Seigneur sont tournés vers les justes et ses oreilles sont attentives à leurs cris. La face du Seigneur est contre ceux qui font le mal, pour arracher leur mémoire de la terre. Les justes crient, et le Seigneur les entend et les délivre de toutes leurs angoisses. Le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé et sauve ceux qui ont l'esprit contrit. Nombreuses sont les afflictions du juste, mais le Seigneur le délivre de toutes. Il garde tous ses os pour lui, pas même un seul ne casse. La méchanceté tuera les méchants, et ceux qui haïssent les justes seront punis. Le Seigneur rachète les âmes de ses serviteurs, et aucun de ceux qui lui font confiance ne sera puni. Psaume 40. J'ai attendu patiemment l'Éternel, et il s'est penché vers moi et a entendu mon cri. Il m'a sorti d'un lac horrible, d'une mare de boue, il a posé mes pieds sur un rocher, il a affermi mes pas. Et il a mis dans ma bouche un chant nouveau, un hymne à notre Dieu, beaucoup le verront, craindront et feront confiance au Seigneur. Bienheureux l'homme qui met sa confiance dans le Seigneur et qui ne respecte pas les orgueilleux ni ceux qui se tournent vers le mensonge. Nombreuses sont, Seigneur mon Dieu, les merveilles que tu as faites pour nous, et tes pensées ne peuvent être comptées devant toi, si je voulais les annoncer et en parler, ils sont nombreux. Sacrifices et offrandes dont vous ne vouliez pas, tu m'as ouvert les oreilles, tu n'as pas demandé d'holocauste et d'expiation pour le péché. Alors il dit, voici, je viens, dans le rouleau de mon livre, cela est écrit. Je prends plaisir à faire ta volonté, ô mon Dieu, oui, ta loi est dans mon cœur. J'ai prêché la justice dans la grande congrégation, voici, je n'ai pas retenu mes lèvres, ô Seigneur, tu le sais. Je n'ai pas caché ta justice dans mon cœur, j'ai proclamé ta fidélité et ton salut. Je n'ai pas caché votre bonté et votre vérité à la grande congrégation. Ne me retire pas ta miséricorde, Seigneur, que ta bonté et ta vérité me gardent continuellement. Parce que des maux innombrables m'ont environné, mes iniquités m'ont lié au point que je ne peux pas lever les yeux. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, alors mon cœur défaille. Daignez, Seigneur, me délivrer, Seigneur, hâtez-vous de me venir en aide. Que ceux qui cherchent ma vie pour la détruire soient confus et honteux, que ceux qui me veulent du mal reviennent et soient confus. Désolés soient ceux qui me disent, ah, oh. Que ceux qui te cherchent se réjouissent et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment votre salut disent constamment, magnifié soit le Seigneur. Mais je suis pauvre et nécessiteux, pourtant le Seigneur veille sur moi. Tu es mon aide et mon libérateur, ne te retiens pas, ô mon Dieu. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, efface mes transgressions, selon la multitude de tes miséricordes. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je connais mes transgressions, et mon péché est toujours devant moi. Contre toi seul, j'ai péché et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, afin que tu sois justifié quand tu parles, et pur quand tu juges. Voici, j'ai été formé dans l'iniquité, et dans le péché ma mère m'a conçu. Voici, tu aimes la vérité au plus profond, et dans le secret tu me fais connaître la sagesse. Purifiez-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais-moi entendre la joie, pour que les os que tu as brisés puissent en profiter. Cache ta face de mes péchés et efface toutes mes iniquités. Crée en moi, ô Dieu, un cœur pur et renouvelle en moi un esprit droit. Ne me chasse pas de ta présence et ne me retire pas ton Saint-Esprit. Redonne-moi la joie de ton salut et soutiens-moi d'un esprit bienveillant. Alors j'enseignerai vos voies aux transgresseurs, et les pécheurs se tourneront vers vous. Délivre-moi des crimes de sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, et ma langue louera ta justice. Ouvre, Seigneur,
mes lèvres et ma bouche chantera ta louange. Car vous ne désirez pas de sacrifices, sinon je les donnerais, vous n'aimez pas les holocaustes. Les sacrifices à Dieu sont l'esprit brisé, tu ne mépriseras pas un cœur brisé et contrit, ô Dieu. Faites du bien à Sion selon votre bon plaisir, bâtis les murs de Jérusalem. Alors vous prendrez plaisir aux sacrifices de justice, au holocauste et au holocauste, alors des taureaux seront offerts sur ton autel. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain, si l'Éternel ne garde pas la ville, la sentinelle veille en vain. Il vous sera inutile de vous lever tôt le matin, de vous reposer tard, de manger le pain des douleurs, car ainsi il donne du sommeil à ses proches. Voici, les enfants sont un héritage du Seigneur, et le fruit des entrailles est sa récompense. Comme des flèches dans la main d'un homme puissant, tels sont les enfants de la jeunesse. Bienheureux l'homme qui en remplit son carquois, ils ne seront pas honteux, mais ils parleront à leurs ennemis à la porte. Amen. N'oubliez pas d'aimer la vidéo et de vous abonner pour ne manquer aucune vidéo sur la prière, la foi et l'amour. Reste avec Dieu.